Tse'el ko'tantik, bueno, ya sk'an te tse'eluk ko'tantik te yal te ta yan k'op nichimuk kontontik xchi aka'iy te hermanoetike. Te bin ut'il la sta sk'ajk'alel te la kich'tikix ta muk' Kajwaltik y ya xpastik participar ta sch'ul smesa te bin bayel sk'oblal, amado hermano, ja' te talat la ak'ayojtaybe sbijik Kajwaltik, ya jnopetik sk'op Dios y patil ya xwe'otik. Amén. Mach'a sk'an ya xwe' ja' sakube k'inal ini, amado hermano. Te Kajwaltike ya ya'botik jwe'eltik ta skuenta te sch'ul sk'ope, ya ya'botik jwe'eltik a te chajpanbilix ta mesa. Y bayel sk'oblal, amado hermano, te bin ut'il te la apas talel fuerza te ja'ate, porque te mach'a ma ba ya xtal o teme la ya'iy stojol, ja' te ay we'el, ja' yo'tike y ma ba la tal sle te we'elile, ya kiltik bin ut'il ay sk'oblal. Amén. Ya jk'opontik Dios, vamos a orar, hermanos, para presentarnos delante del Señor y seamos agradecidos con nuestro Dios, hermano, porque hoy nos dio una oportunidad más. Este es un privilegio el que el Señor nos está dando. El que hoy hayas venido, el que hoy hayas podido levantarte de tu cama, ha sido por la gracia, por su misericordia de nuestro Dios, y que hoy hayas venido justo para que tú puedas participar en la mesa que el Señor ha mandado a preparar para su iglesia, para sus hijos. Amén. Ya kiltik bal iche te sk'op Dios, hermanos, pero aún antes ya jk'opontik Dios. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya jtatik ta jalel te ach'ulbijil ta ora ini ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Wokol awal yu'un, Jtat, te bin ut'il kuxulon awu'un a sakub k'inal sok te kermanotak te lek ayik a, o aunque ay niwan te swokolike, pero li' ayonixkotik ta spasel te k'ine, Kajwal, porque yakotkotik ta spasel conmemorar o spasel recordar te jun k'ajk'al ta la awak' aba ta lajel ta milel ta cruz yu'un sk'uxulat, sk'uxulonkotik ta awo'tan, Kajwal. Wokol awal yu'un amine, kuxul Dios. Pero ta ora ini, Kajwal, la jkich'atixkotik ta muk' ta skuenta ta k'ayojetik, ya xjachonkotik ta snopel te ach'ul k'ope, ak'a we'uk te jch'ulelkotik ta ya'iyel te ach'ul k'ope. K'alal ya xlaj ko'tankotik ta snopel ach'ul k'op, koltayawonkotik, Kajwal, te jpisilukotik te jaytuhl li' ayonkotik, yakuk jpaskotik participar a te ach'ul mesae, kuxul Dios. Te pajaluk ya jwe'kotik te waje, te pajaluk ya kuch'kotik te ya'lel te kopae, te ja' señail te abak'etal sok te ach'ul ch'ich'el. Y spisil te mach'a ay binti ay ta sbak'etal ja' k'ajk'al ini ta skuenta físicamente ya xlekub ta skuenta awu'el atukel, porque ay awu'el a te ta ach'ich'ele y ay awu'el ta ach'ul k'op. Ja' jk'op ta atojol iche, Jtat, muk' Diosat, ayat te ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén. Amén y amén. Podemos darle palmas al Rey. Teme jmajk'ab ta yich'ojibal ta muk' sbijil Kajwaltik, amados hermanos, hermanos de la alabanza, xu' ata lugarik. Pueden tomar su lugar. Amén. Ya xjnoptik ba sk'op Dios, hermanos. Bueno, wokol yal Dios, bujts'an k'inal ya ka'iy. Amén. Bi yu'un te xbujts'naj k'inal ya ka'iytik, hermanos, porque te Diose lom lek yo'tan. Ya kalbey jp'al k'op. Te pukuje yo'tanuk smilotik, yo'tanuk slajinotik, yo'tanuk spasotik destruir, porque ja' ya'tel, kermanotak, te contrae. Ya yal te sk'op Diose, te contrae ja' ya'tel te ya sjin te naje, te ya sjin te winik sok te yijname, te ya sjin te na sok te yal snich'nabe. Hermanos, ja' ya sk'an, pero te Diose ma ja'uk jich yo'tan o ma lek ya ya'iy te Kajwaltike. Ay yu'un lom k'uxotik ta yo'tan, pero ya kiltik bahel te sch'ul sk'op Dios ja' sakube k'inal ini te ya yal te ya x-ochotik ta we'el, ik'bilat ta pas k'in. Que te k'alal ya kich'tik ik'el ta pas k'ine, amado hermano, antes to ya ka'iytik sk'ajk'alel bin ora te pas k'ine y bin yorahil ya xk'oht y banti lugaril xchihotik ta ora. Y te bin a te ya jpastike, kermanotak, te k'alal ya xbohotikix a te ta pas k'ine, ya jchajpan ba jbahtik. Ya jlap te mero k'alal lek te k'alal kpak'tike, k'alal k'u'tike, bueno, ya xnuxinotik bahel y ya jtes te k'alal joltike. Ya ka'betik te sch'in brillantina, wan bit'il ta jalel te sch'in Palmolive, wan mixanix a te ay stuhun te jtuhuntike, kermanotak. Ya ka'betik che yala cremaul te stsotsel te joltike, yu'un la mero xlipet ta xjila, como ya xbohotik ta pas k'in. Pero hermanos, ta ora ini repenta ma ba jich kich'beyejtik skuentahil, kermanotak. Te k'ajk'al ayotik ta jun pas k'in, porque chajpanbilix te we'elile. Te k'alal ya xbahat ta pas k'in te ay mach'a ya yik'otik li' ta sba te balumilale, ya ya'botik jwe'tik te ala we'elil te la xchajpanike, ay ya yak'ik ch'in barbacoa, ya yak'ik ch'in olla tapada laj xchi ya ka'iy, o yantik xan sbijil te we'el uch'elile. Ya k'alal ya xlaj te we'ele, ya xtal te ala ch'in pastel te ya jlo'tike te wen bujts'an, hermanos, te pastele. Awan te ay te jtut ch'in lukume, mero ya smulan te ala pastele. Y teme ay sok sch'in kokahule, ew, hermanos, ya xk'inub lek. Te mayuk koka, se ta ma ba mero k'in ya'iyel xchiotik ta tse'ej k'op. Pero hermanos, Pero te ya xtalotik ta ora ini, ay te waj, te sbak'etal Kajwaltik, ay te copa, te ja' señail te sch'ich'el te Kajwaltike. Y ja' yu'un ya yal te tema ku'untik, teme ya xchiknajix te ta pantalla, ya yal te lekil we'elil, xchi. Ta ora ini ja' te lek te we'elile, bujts'an te we'el te ya jwe' kuxtik ta jnajtik o te k'alal ya x-ik'ototik a te ta pas k'ine. Lom bujts'an, lom mero lek, wokol yal Dios yu'un. Pero te we'elil te chajpanbil ta ora ini, según ya yal te sch'ul sk'op te Diose, ja' la mero lek, xchi. Bi yu'un te ja' leke, kermanotak, te mero lek te xchije? Como ya la yak', hermanos, te k'alal ya la xwe'otike, te k'alal ya kuch'tik te copae, ya la xbujts'naj k'inal ya ka'iytik, xchi. Ma jna' teme yak ach'uun, hermanos. Te jo'one k'alal te wojeyel la jkalbe te jalwanej yu'un te Diose, ya jk'an nax lok'on bahel, la jkut. Ma ba ya xk'oon te ta tsoblej yo'tike, ak'bon tiempo, la jkut. Mayuk sbujts' k'inal ya ya'iy te jbak'etale, la jkut. Ay ta wokol te kal a'o'tane, xchi jo'on ta yalbeyel te jpapae, pero jtat ya awa'iy ta skuenta espíritu. Ban, xchi. Pero sujton talel fuerza algo bujts'anix k'inal ya ka'iy a, pero te k'alal te sakub te k'inale, kermanotak, la jts'ijbube te jmamae, ja' te jmama Lesbia. Ay bal nichim, la jkut. Ma'yuk, xchi. Ya jk'an aka'be snichim te jtate, xchon. Ya jk'an aka'be snichim te jtate, porque lom k'uxon ta yo'tan, xchon. Te yakuk ya'bon tiempo ya kalbeyex bin k'ot ta jkuenta, casi tale ja' 15 día wanik, kermanotak. Ok'onix yu'un, ok'on te wojeye, ok'on te cha'jeye, ok'on tale k'ajk'al ajk'abal. Pero ta ora ini bujts'an k'inal la ka'iy, porque ya xwe'on ta smesa te jtate, porque ya jtsakbe te sbak'etal te jtat te ta skuenta sk'uxul yo'tan, te ta yak' sba ta milel yu'un. Ma ba ya xboon ta stojel spisil te jmule. Chopol winikon, ma xtojobon ta winikil. Bayel ya xjelawon, bayel ya jta te, o ya jta, o ya jpas, o ya kil, ya kal te bintik ma lekuk yo'tan yu'une. Pero te jtate lom lek yo'tan, ya yik'on ta we'el. Y te k'alal ya la xwe'otike, kermanotak, te la ya xch'aybat ta yo'tan a te spisil te bintik ma lekuk la jpastikix talele, kermanotak. Y te la ya, kermanotak, te k'alal ya la xwe'otike, ya la sutp'in talel te sbujts' te k'inal te mayukix sbujts' k'inal ya ka'iytik ta skaj te jwokoltike. Ya kiltik bahel ta schebal te versículo, kermanotak. Te k'alal ya la xwe' te winike, ya la x-och sbujts' k'inal tey a, como ya xnoj te xch'ujte. Y te k'alal ya jwe'betik te sbak'etal, ya kuch'tik te copae, kermanotak, ya xbujts'naj k'inal tey a, como ja' ya jwe'betik sbak'etal y te sch'ich'el te Cristoe, kermanotak. Jich ya yal ta San Juan capítulo 6, 53 k'alal ta 55. Jich jalbotik yu'un te Jesús: Tulan sk'oblal, xchi. Tulan sk'oblal ya kalbeyex. Teme ma ba yak awe'beyik sbak'etal te Nich'anil ay ta skuenta winik, sok te ma ba yak awuch'beyik te sch'ich'ele, mayuk akuxlejalik, xchi. Te ja'at yak awa'iyix aba, hermano, hermano, o te ya ka'iyix jbajtik, te kermanotak, te ma ba ya xu'ix, ma ba ya xkujchix, y te ma ba ya xk'axix, te yak awa'iy aba te mayuk atuk ta skaj te yajlate, ta skaj te laj awal, laj awil, laj apik, o ay bi laj awa'iy, laj awich'ix p'ajel, laj awich'ix labanel, laj awich'ix kontrajinel, hermanos. Teme ay jich awa'iyix abae, ya yal te sk'op te Diose, teme yak awe' te waje, teme yak awuch' te sch'ich'el te Cristoe, ya me xsutp'ij, kermanotak. Ya yal te sk'op Diose, teme mach'a ya swe'bon te jbak'etal sok te ya yuch'bon te sch'ich'el, ay skuxlejal sbajtel k'inal, te xchie. Sok jo'on ya jcha'kuxajtes ta slajibal k'ajk'al. Como te jbak'etal ja' mero we'elil. Awa'iy, amado hermano, bin a te mero we'elile, kermanotak? We'elil me te jchenek'tike, te k'alal itajtik te ala ch'in mostaza, kermanotak. Wen bujts'an teme wen ta'jeme sok ch'in pajal mats', hermano. Yu'un ay xwi'nal te yakon ta yalele. Y ay te hermanatik ya xch'ilik, ujules, hermano. Buen bujts'an. We'elil te jchenek'tike, te kitajtike, kermanotak. We'elil te k'alal mats'tike. Pero ya yal te sk'op te Diose, sok jo'on ya jcha'kuxajtes, xchi, ta slajibal k'ajk'al. Como te jbak'etal ja' mero we'elil sok te jch'ich'el ja' mero uch'bajil, xchi te sk'op te Diose. Entonces te k'alal yak awe' te waje, k'alal ya jtsak te copae, kermanotak, yakon ta we'el, xchi. Pero te we'elile ja' laj mero lek, mero slekil te we'elile, kermanotak. Ma spaj te yak awuch' ik'e bael ta jun te pas k'in ay 15 años, ay nujpunel, o yantik xan sbijil te k'in te ya yich' pasele, ya yich' pasel. Lom lom k'in ta skuenta yalel wokol Dios, mayuk 15 años un, pero ja' nix ya kalbe wokol awal Kajwal, y ya jpas k'in ta jna, ya jpas k'in ta jkuxlejal, ya kik' talel te kermanotake te mach'a jun ko'tan jba soke, ya ka'iy te pas k'ine, bujts'an te we'elile. Pero ma spajbe sbujts' te bin ut'il te chajpanbilix ta ora ini. Pero bayel, amado hermano, ay bayel ya jp'ajtik te we'elile. Ay bayel ma ba ya jtsak ja' k'ajk'al ini, ja' to ta yan buelta te xchijotike. Ma ba ya kuch'ij ja' kopa ini, ja' to ta yan buelta xchijotike. Yak ap'ajbel abi, amado hermano, te mero lekil we'elil te xchi te sk'op Dios, como ja' nix yak yalbel te Kajwaltike, como te jbak'etal ja' mero we'elil, sok te jch'ich'el ja' mero uch'bajil, xchi te Kajwaltike. Ja' nix yak yalbel, hermanos. Ay jun ta invitación desde ahorita, kermanotak, te jaytul te la yotike. Ma jna' bin yilel te ja' kuxlejal k'ax talel te wojeye, te cha'jeye, te semanae, te uje, kermanotak. Ay wan laj apas te bintik chopole, ay wan laj kaltik te laj jpastik te bintik ma lekuk ta jalel, ta pasel, ta ilel, ta pikele, kermanotak. Ay wan k'axotik a te ta lugar te banti ma ba ya lek yo'tan yu'un te Kajwaltike. Pero ta ora ini ya kalbat te Diose: la', xchi. We'an ta jmesa, xchi. Como teme ma ba laj awe'e, como teme ma ba laj awuch'e, ja'at te k'axatix talel ta yan lugar te banti ma lekuk ko'tan yu'une, ma me ba yak ataj akuxlejal, xchi. Ja'at te k'axatix talel ta lugar te banti ma lekuk ko'tan yu'une, teme we' uch'ate ya jch'aybat ako'tan te amule, xchi te Kajwaltike, kermanotak. Ja'at te ayat ta chamele, ja'at te yak awa'iyix aba te mayukix sbuts' k'inal ya awa'iye, we'an y uch'an, xchi te sk'op te Diose, y ya me jsutbinbat ta sbuts' k'inal, xchi te Kajwaltike, kermanotak. Ayal te sk'op te Diose, ilawila, kermanotak. La kak' ta kaxlan k'op, ma ba ju' ku'un sk'asel ta tseltal, la yal te ok'el te xchie. Ta hebreo k'op jich ya yal, ja' laj te ok'ele, ja' laj te mach'a ay binti ya x-ajkanaj te xchie. Lamentar ja' te ya x-ajkanaj. Bin ora ya x-ajkanaj te winike, bin ora ya x-ajkanaj te antse, te ach'ixe, te kereme, ja' te k'alal ay te swokole, kermanotak. Ja' te k'alal ay mach'a cham yu'une, porque ya yal xan ta yan k'op luto te xchie. Bin ora te ay te lutoe? Woje chajey, jul te k'ope, te ja' primoe, te jich sbijil abi, laj. Bin la spas cho? Pero es que ay ta Guardia Nacional, laj te jprimoe. Ma xyalik teme laj ta milele, ma xyalik bin la ya'iy, ja' nax laj. Y jul te sbak'etale, ma ba ju' ba jokin te jfamiliae. Ok'on, kermanotak. Ja' xanix ay te yantik te jprimotake la stsakik ta video, la yak' talel te bin ut'il te lamal te soldadoetike sok te ants winike, la stsob sba spisil te cañada, sjokinejik te familia te mach'a chamixe. K'alal la jkil och kojel ta ch'en ok' te skornetajike, ya yak' mel-o'tan. Pero ya yal te sk'op te Diose: Ja'at te ayat ta mel-o'tane, ja'at te yakatix ta ajkan yu'un te awokole, ja'at te yakatix ta ajkan yu'un te bintik k'uxik ya awa'iy ta abak'etale, xchi te sk'op te Diose. La' we'an, xchi te Kajwaltike. Ma jna' teme ya ach'ujune o teme ma'uke, hermanos, porque jich ya yal sk'op Dios, y llorar xchi te ok'el te xchie ta hebreo k'op, jich la ya yal lamentar, duelo, luto te xchie. Pero ya yal, ya awil te ta ajlan kojel te k'anal letra ya yal we'el, comer xchi ta hebreo k'op 398, jich ya yal, ja' la ya jmulantik ya sbujts'an. Ay jtul mach'a x-a'tejon sok jnantik ants. K'alal bin ora ay te ch'in tak'ine ya jmankotik ch'in k'anal mango, a te mero stiempoil orita. Pero ay ya xlok'an, bueno, ya abi ya jp'ijuk che xchonkotik, xba ka'bekotik. Pero mero ya smulan te ya slok' te mango, nel ya spas disfrutar xkaltik ta kaxlan k'op. Pero yu'un ix mero ya x-ok yila te ya'leye. Aunque ma ba chi' te jmangoe, pero ya kite k'alal ya slo'e ya xbujts'naj ya ka'yejuk, hermanos. Jich laj te we'ele, te we'ele ja' te yak apas disfrutar te xchije. Ja' te we' k'alal ya xwe'ate ja' te ya ya'bat awip te xchije, kermanotak. Ja' yu'un ta ora ini te mero lekil we'elil te chajpanbilixe, kermanotak, ya ya'botik sbujts' k'inal te disfrutar te xchije, ya sutbij talel te sbujts' k'inal ta awo'tane, kermanotak. Y ya ya'bat, kermanotak, te yak spas mantener te sbujts' k'inal. Na'ayik me, kermanotak, te ayotik ta tiempo yu'un deleite. Te sbujts' k'inale ja' ya'bilal, kermanotak, ya yal scha'jol, ja' te ya ya'bat awip te xchije. Ja' te yak awal ma xju'ix Ya xju' awu'un teme we' ate, porque ya ya'bat xan, ya yach'untesbat awip te Kajwaltik ta skuenta sbak'etal y ta sch'ich'el te chajpanbil ixe, kermanotak. Amén. Pero kiltik, amado hermano, te binti la jkiltikix te ay te mach'a ya x-ok'e y te mach'a te ya xwe'e, ya kiltik li' ta skuxlejal te jtul ants te Ana sbijile. Jich ya yal te sk'op te Dios ta primero yu'un Samuel capítulo 1 verso 1 k'alal ta 2. Ay jtul winik te Ramataim, ja' Suf winik te ay ta witsiltik yu'un Efraín. Elcana te sbijile, xchi. Ja' snich'an Jeroham, snich'an Eliú, snich'an Tohu. Bueno, ja' te historia banti sts'umbale. Ay cheb yijnam, xchi te sk'op te Diose. Ana sbijil te jtule, Penina sbijil te yane, xchi. Te Penina ay yalatak, awaya. Te cheb antsetik, ja' nax kak' jpensartik ay cheb ants. Penina sok Ana. Te Peninae ay yal snich'nab stukel, xchi. Yan te Anae mayuk yal stukel, xchi. Entonces ya xk'axon bahel ta yan versículo, jich ya yal: Te winik jujun ja'bil ya xlok' jajchel ta pueblo yu'un, ya xbajt ta Silo, ta xch'ujuntayel sok ta ya'beyel smilbil smajtan te Jehová te skuentajinej spisil. Tey ta banti ay te cheb snich'nab Elí, ja' te Ofni sok te Finees, te sacerdoteetik yu'un Jehová. Te k'alal ya xk'ot yorahil te ya yak' milbil majtanil te Elcana, ya ya'be swe'el te Penina te yijnam sok spisil keremetik sok ach'ixetik yu'un, te xchie. Hermanos, te Peninae ay yal snich'nab, xchi te sk'op te Diose. Y k'alal ya la xk'ot te winik ya ta stojol te Diose, te smamalal ya xk'ot ta stojol Dios, ya ya'be smajtan Dios, te Elcanae ya ya'be smajtan te Kajwaltike. K'alal ya la yak' te smajtan Diose, ya la yik' ta we'el te yijnam te Penina sok te yal snich'nabe, ay yal bujts'an k'inal, hermanos, porque joytabil yu'un yal snich'nab. Te jo'otik te me'el mamalotikix te ayix kal jnich'nabtik, te k'alal ya xtal te kal jnich'nabtik ya sjujk'an sbaik ta mesa. A, qué bendición teme jukul ta mesa spisil te awal anich'nabe. Jich ya ya'iy sba stukel te Penina, mayuk snecesidad xkaltik. Mayuk smel-o'tan, mayuk spreocupación, porque joytabil yu'un smamalal y sok te yal snich'nabe. Pero ya yal te sk'op te Diose: Pero te Anae, xchi, mero tsajbil we'elil ya xya'bey stukel, xchi. Awaya, comida especial ya x'a'bot te Anae, xchi. Pero ay ma way, amado hermano, te yane ya x'ik'ot ta we'el, ya xwe' sok te smamalale, ya xwe' sok yal snich'nab, bujts'an k'inal te ya. Pero te Anae, xchi, tsajbil we'elil ya ya'be stukel, como k'ux ta yo'tan, o sea que te Anae mayuk yal snich'nab, pero mero k'ambil yu'un te smamalale. Mero k'uxultabil yu'un te smamalale, xchi te sk'op te Diose. Aunque ma ba ak'ot ta alajel yu'un te Jehová. Te Penina te smojlol ta antsil bayel la yuts'in sok la ya'be smel yo'tan yu'un ma ba ak'ot ta alajel yu'un te Jehová, xchi. Awaya, te ants te bayel yal snich'nabe, ja' yil te smol ta antsil te ma staj te alale. Ya xjajch stse'lay, ya wan slaban, ya wan ma jna' bintik toj a me ya yalbeye, amado hermano. Pero te bintik k'ot ta skuenta te jnantik Anae, kermanotak, ja' te bin ut'il te ma ba ya staj te stut yale. Aunque mero especial te swe'el ya x'a'bot yu'un te smamalale, aunque mero ya xk'anot yu'un te smamalale, ma ba ayuk sbujts' k'inal ta skuxlejal. Bi yu'un? Como ma ba ay te yal snich'nabe, kermanotak. Jich ya yal te sk'op Dios, jich la spasulan jujun ja'bil te k'alal ya xmoj bahel ta sna Jehová. La ya'be smel yo'tan, xchi. Ja' me te Penina te antse te ay yalatak, ja' yak yuts'inbel te jnantik Anae. Jich ya yal: Ja' yu'un te Ana ya x-ok', ya x-ok' sok ma ba ya xwe'. Te Anae, kermanotak, ya x-ok', xchi. Y bin xchi te ok'el te ta yan k'op la jkaltikixe, ja' te mach'a ay ta ajkan yu'un te uts'inele, ajkan yu'un te swokole, ajkan yu'un te schamele, xchiotik me, kermanotak. Ja' yu'un te Ana ya x-ok', ma ba ya xwe', ma ba ya xwe'ix yu'un te smel-o'tane. Ma ba ya xwe'ix yu'un te yajkane, amado hermano, aunque mero bujts'an te we'elil te ya x'a'bote, kermanotak, ma ba ya swe', ja' ta skaj te smel-o'tane, xchi. Te Elcana te smamalal jich la yalbe te Anae: ¿Bin yu'un ya x-ok'at? ¿Bin yu'un ma xwe'at? ¿Bin yu'un te yak amel awo'tan? ¿Yu'un bal ma ba k'ax jichon ta atojol a te bin ut'il 10 alnich'anetik?, xchi. Te winike ya ya'be smuk'ul yo'tan te yijname. Yak ya'be t'ujbil k'op te yijname. Ya ya'be mulantik sba k'op yu'un ayuk bin ut'il ya xmuk'ub k'inal ya ya'iy a te Anae, pero te Anae tsakbil u'untabil yu'un te mel-o'tane. Ya kiltik xan bal ta ora, jich ya yal: K'alal laj yo'tanik ta we'el uch'el ta Silo, jajch te Ana. Te sacerdote Elí jukul ta sjuktajib ta nopol yoyal spuertajul te templo yu'un Jehová. Te Ana sok bayel smel-o'tan la sk'opon te Jehová sok bayel ok'. Jich k'axel la yal ta jamal: Jehová, te skuentahinej spisil, teme yak awilbe swokol te abat awu'un, teme yak ana'on sok teme ma ba ya xch'ay ta awo'tan te abat awu'un, teme yak awa'be jtul skeremal te abat awu'une, k'axel ya kabat te Jehová te jayeb k'ajk'al kuxul, sok ma ba ya yich' set'el stsotsel sjol, xchi te Anae. Awa'iy a bin ut'il yak sk'oponbel te Dios yu'une, kermanotak. Pero na'a me, Ana ma ba we'ix yu'un ta skaj te smel-o'tane. Yan te yane, tal vez ma ba especial te swe'ele, pero bujts'an k'inal la ya'iy. Entonces kermanotak, bin ya jtajtik lok'el li' ta versículo ini, ja' te ya yal te mach'a te ma xwe'e, mayuk sbujts' k'inal la ya'iy, porque te yan antse we', amado hermano, sok te smamalale sok te yal snich'nabe, y bujts'an k'inal la ya'iy. Pero te Anae ta ok'el, pero ma ba we', jich mayuk yu' te sbujts' k'inale, kermanotak. Ja' yu'un ta ora ini, amado hermano, ja'at te yakatix ta ok'el yu'un te awokole, ja'at te p'ajbilat, ja'at te yak awich' labanel, yak awich' stse'layel, ja'at te yak awich' kontrajinel, ja'at te bin ut'il, hermanos amados, te bin ut'il te bayelix te awokol ya awa'iye, kermanotak. Te Anae ay ta lamento: ¿Bi yu'un jiche, Kajwal, te ma xju' ya jta euk te kale? ¿Bi yu'un jiche, Kajwal, te jo'on ya jpasbat te awa'tele? Mayuk bin ora ya xnamijon ta atojol y ma ba ya jta te alale, xchi ta yalel, yak spasbel lamentar, kermanotak, te Anae. Pero ma ba ya xwe', jich ay mayuk sbujts' k'inal la ya'iy. Yan te yane, tut chopol skuxlejal ya ka'iy te yane, porque ya slaban te smol ta antsile. Pero we' y bujts'an k'inal la ya'iy. Ja' yu'un ya yal te ta k'anal letra, kermanotak, te mach'a ma xwe', mayuk sbujts' k'inal ya ya'iy. Nuevamente ya jpas jbajtik ta invitar te bin ut'il te Kajwaltik la schajpanix te mesae. Te yakuk xwe'otik, kermanotak, la jkal jts'in to nax: ¿Bin ut'il ya xbujts'naj k'inal?, xchiotik. ¿Bin ut'il ya xbujts'naj k'inal?, xchi te preguntae. Ay bin ya sjojk'oy: ¿Bin ut'il ya xbujts'naj k'inal? Ay, hermanos, te jo'one, kermanotak, te ja' semana k'ax ayon ta Jobel. Es que ay bin tulan k'ot ta jcuenta, nopikix k'ot ka'iy, pero Dios ya sna' bi yu'un. Amén. Pero te bin a te seguro ayone, ja' te Dios ya yak' te victoria. La yal jnantik pastora li' naxi, que Dios nos dará la victoria. Amén, xchi jo'on. Ma bal ayon a te ta oficina, och yajwal te oficina, jchonlaj ta ilel, pero ay, hermano, k'uxub te spat jole. Mero ya xt'un ma ka'iy te jole, ma yu'unuk ay bin chopol te ay a, pero ilinon como ch'ich' wak'eton. Pero patil tal sbujts' k'inal la ka'iy. Ja' nax tal ta ko'tan te jun k'ayoj, y te k'ayoj te tal ta ko'tane, amado hermano, ja' wan te Dios la ya'bon ta ko'tane, porque te ayix como jun wan ja'bil o cheb ja'bil te k'an chamukone, kermanotak, k'alal la yich' pasel campaña ta batik contento. Te hermanoetik te taluk ta te talukike la sk'ayojtayik te k'ayoj, ja' te jich ya yal, ja' te ya yal: Ja' nax ya jna' te ja' te jtate y te ya sk'anon te jtate y te jo'on snich'anone, te xchi. Jich tal ta ko'tan te k'alal ayon a te ta Jobele, kermanotak. Te bin a te ya jna'e te ja' jtat te Diose y te ja' jo'on snich'anone, xchi. Xchi jo'on ta yalel, kermanotak. Ja' yu'un k'alal ya kil bin ut'il ya xbujts'naj o ya xtal ya sutbij talel te deleite te xchije, kermanotak, ta sjun Salmos capítulo 36, 8 k'alal ta 9 jich ya yal. Teme ya xnojpijik talel, kermanotak, te mach'a ya spasik repartir te elementose. Si pueden acercarse los hermanos que van a repartir los elementos. Jich ya yal te sk'op te Diose: ¿Bin ut'il ya xbujts'naj te k'inale, kermanotak? ¿Bin ut'il ya stse'ejin xan te awo'tane, kermanotak, te ja'at ayatix ta ajkan yak awa'iye? Te Anae mayuk sbujts' k'inal la ya'iy, amado hermano. Ya yok'etay sba, hasta ya stijbelix ta k'op te Kajwal: Kajwal, pero si ya jpasbat te awa'tele y mayuk sbujts' k'inal ya ka'iy, melel yak stse'layon y ja' ants te ja' bayel yalatak yak awa'beye, y te ma ba ya spasbat awa'tel stukele y ja' la awa'bey yalatak, yan te jo'one mayuk kal awu'un, xchi te Anae. Pero kil te sk'op Dios, kermanotak, ya xnoj xch'ujtik, xchi, yu'un te bayel we'elil ta ana. Sok yak awa'be yuch'ik ta ja', ta muk'ul ja' yu'un te bintik ay ta mulanel awu'une. Como ja'at ay ta akuenta te slok'ib ja' yu'un kuxlejal, ta sakal k'inal awu'un, ya kilkotik sakal k'inal, xchi te sk'op te Diose. Te mero lekil we'elile, kermanotak. Bin ut'il ya sujt talel te sbujts' te k'inale? Ja' te k'alal ya xnoj te ach'ujte. Ja' te k'alal yak awuch' te sikil ja' te k'alal takijemix awe yu'un a te takinti'il ta skaj te awokole, kermanotak. Te jwokoltike ma ja'uk nax te físicamente te ya xwokolijotik, te ya stsaj ta chamel te jbak'etaltike. Ja' te k'alal jch'uleltik, kermanotak, ya xwokolijejuk te k'alal ya xtal te pukuj, te ya snutsotik, te ya yak' yajlukotik, te ya yak' jpastik te bintik ma lekuke, kermanotak, ya stsakotik te wi'nale. Pero bin ora ya xsujt talel te sbujts' te k'inale? Ja' te k'alal ya xnoj xch'ujt yu'un te bayel we'elil, xchi. Sok yak awa'be yuch'ik te muk'ul ja', te muk'ul ja' yu'un te bintik ay ta mulanel awu'une, xchi te sk'op te Diose. Como ja'at ay ta akuenta te slok'ib ja' yu'un kuxlejal, lok'ib ja' yu'un kuxlejal ta sakal k'inal awu'un, ya kilkotik sakal k'inal, xchi te sk'op te Diose, kermanotak. Teme yak ak'an, kermanotak, teme yak ach'uun te ja' mero lekil we'elil te chajpanbilixe, tejk'an abajik o jtejk'an jbajtik, jchajpan jbajtik sok ko'tantik, amado hermano. Jchajpan jbajtik sok ko'tantik. Nopox talix te Cristoe. Pero te oportunidad yak yak'bel te Kajwaltike, ja' te yajlatixe, ja' te juxp'ijate, ja' te laj awal, laj apas, laj atsak, laj awil te bin a te ma lekuke. Ta ora ini ya yalbotik sk'op Dios ta jun versículo: Tsajtaya me abajik, te xchie. Examínese, xchi te Kajwaltike. Yu'un k'alal ya xlaj atsajtabel aba, xlaj awalbebel a te Kajwaltike: Kajwal, ma xtojobon te jo'one, jmulawilon. Bayel ya x-ilinon, bayel ya xlabanwanon, bayel ya jpas te bintik ma lekuk awo'tan yu'une. Kajwal, na'bon yo'bolil jba, te xchijate. Kajwal, na'bon yo'bolil jba, ma xkuchix te jbak'etale, xchijate, kermanotak. K'alal jich yak jpastik, kermanotak, Dios me ya skoltayotik tey abi. Ja' yu'un ya yal, ma me xap'aj te we'elile. Si en estos momentos el enemigo te pone, te habla en tus oídos, no se te olvide que esta semana te enojaste, peleaste con tu esposa o tu esposo, discutiste con el hermano. Si te pone, hermano, no le hagas caso. Solo practiquemos lo que dice la Biblia. Examínate a ti mismo, te xchie. Examínese cada uno a sí mismo. Después de examinarse, reciba del pan, reciba de la copa. Porque ya yalbotik sk'op Dios, te copae, nuevo pacto, te xchie. Que lo de aquí para atrás quedó atrás, y de aquí para adelante ya jchaptik yach'il trato, xchi te Kajwaltike. Entonces, kermanotak, porque el enemigo, tsajtaya aba, jalbeya: Kajwal, koltayawon, awilobon te jkuxlejale, awilbeyon te jtalele, awilbeyon te ka'tele, awilbeyon te ko'tane, te jpensare, xchiukotik ta yalbeyel, kermanotak. Orémosle al Señor. Padre, tú conoces mi pensar, mi caminar, mi hablar, mi diario vivir. Conoces todo de nosotros, Kajwal. Ja' yu'un ta ora ini ya jk'ambat yutsil awo'tan, sk'uxul awo'tan. Manchuk stojyujibuk a jmulkotik ya xk'ot te k'alal ya jtsakotik te waj te ja' señail te abak'etal te la awak' ejchenajeuk ta cruz yu'un stojel te jmulkotike. Manchuk stojyujibuk a jmulkotik ya xk'ot te k'alal ya kuch'kotik te copa te ja' señail te ach'il ch'ul ch'ich'el te bayel yu'el, Kajwal, te yak awal te ja' señail te lekil o te yach'il chapbil k'op, te yach'il chapbil trato, te xchi a te Kajwal. Sino que ja'uk ya jtajkotik euk, entonces te ya sujt talel ta jkuxlejalkotik, ta ko'tankotik, ta yutil jnajkotik, ta familiakotik, ta stojol kal jnich'nabkotik, te sbujts' te k'inale, Kajwal. Melel ya kilkotik te mach'a ma ba ya xwe'e, mayuk sbujts' k'inal ya ya'iy, pero te mach'a ya xwe'e ya xnoj te sch'ujte y ya xtal sbujts' k'inal ta yutil te skuxlejale, ta yutil te sfamiliae, ta yutil te snaje, Kajwal. Wokol awal yu'un, kuxul Dios. Ch'ultesa te waje, ch'ultesa te copae, Kajwal, yu'un ya me jtuunteskotik, Kajwal, k'alal ya x-och bael ta jbak'etalkotik, kuxul Dios. Teyuk ya kilbekotik a te awu'el te yak awalbel ta ach'ul june, kuxul Dios. Ja' jk'optik ta atol, Jtat. Te ja'at nax muk' Diosat, te ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Podemos repartir de los elementos. recibimos del elemento, te waj, ja' señail sbak'etal te Cristoe. Te sbak'etal te Cristo la yich' ejchetesel k'alal taluk yak' sba tal milel ta cruz. Yu'un tey tojol jilel a te jmultike, kermanotak. Pero teme ya x-ochotik bael jtebuk xan ta sk'op Diose, ja' te ta skuenta yejchen te Cristo ya xlekubotik ta chamel teme ya jch'uuntike. Teme ya x-ochotik xan baele, ja' te ya yal te k'alal ya jwe'betik te sbak'etal te Cristo, tey ya jkalbeltik ta jamal a te bin ut'il ayuk ya xcham te chopol costumbre te k'ajemotik ta spasele, kermanotak. Ay wiche, kermanotak, una vez que la jka'ybetik skuentahil te sbak'etal te Cristo te bin ya xtuunaje, jwe'tik sok spisil ko'tantik, jch'uuntik te ja' ya jtajtik kolel skuenta sbajtel k'inal te k'alal ya xwe'otik, ya xlekubotik ta chamel, y te bin ut'il te ya xcham te chopol winik o te bin chopol costumbre te k'ajemotik ta spasele. Comamos del pan, kermanotak, jwe'tik te waje. Ya yal te sk'op Dios k'alal laj yo'tanik ta we'el, la stsakik te copa xchi, la spuklanbe te j-a'batetik yu'une y la yal: Ja' kopa ini ja' señail te yach'il chapbil k'op, xchi, te nuevo pacto, te xchie. Ja' te la awalix ta jamal te jmulawil winik antsat, te bayel ya xjelawat, te bayel ya xjowiyat jich te bit'il jo'one, ya yal te sk'op Dios, yo'tik ya jpastik yach'il chapbil k'op, xchi te Kajwaltike. Pero te sch'ich'ele, kermanotak, ja' kopa ini ja' señail sch'ich'el te ya x-och bael ta jbak'etaltik, te yauk xlok' bael spisil te chopol ch'ich' te ma lekuk, te k'ajem ta spasel te bintik chopole, y ja'uk ya x-och te sgenética te sch'ich'el Cristo te mayuk mulil tey stukel aje, kermanotak, y te ya ya'botik kolel skuenta sbajtel k'inal, porque na'a te waje ja' yu'un lajel te chopol winike. Pero te kopae ja' te ya ya'botik xan oportunidad yu'un ya xcha'kuxajotik te k'alal ya sta yorail ya xtal te Cristoe. Kuxtik te kopae, kermanotak. Y jalbeya wokol Dios ta tuhlutuhl te bin ut'il la ya'bat oportunidad te nojpijat ta smesa, te la awe'ix te mero lekil we'elil te ya sutbinbat talel te sbujts' te k'inale. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, wokol awal yu'un te we'elil, te uch'elil te la awa'botkotikix ja' tsakube k'inal ini. Ta sit te balumilal te ants winike, ya wan yal ja' nax xej te ala pane y xuj te ala kopae, xchi wan. Pero te ach'uljune jamal yak awal te mach'a ya xwe', te mach'a ya x-uch', ya me staj te sbujts' k'inale, ya me xnoj te xch'ujte. Ma me ayuk bin ora ya xtajotix ta wi'nal sok ya xtajotix ta takinti'il, xchiat, pero ma ba yak yalbel yu'un físicamente, sino que yak awalbel espiritualmente, Kajwal. Koltayamawonkotik sok ja'i kermanotak te li' lamalonkotik ta ye'tal awok, te jaytuhl te la jpaskotik participar. Mero wokol awal yu'un Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo, te la jta awa'bonkotik tiempo, nojpijonkotik ta atojol. Ja' jk'op ta atojol iche, Jtat, te ja'at nax muk' Diosat, ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Gloria a Dios. Dios les bendiga, hermanos. Si me sacan de todo, por favor. Me dicen cuando ya.